Hello, Allen. 18 years old ka na pala. Magbe-birthday ka. At happy birthday na lang. Pasensya ka na. Sana sinabi mo sa amin para nakauwi kami. Kasi matagal na kami nagbabalak umuwi. Sana nakauwi kami. Hindi mo naman kasi sinabi. Happy birthday na lang. May boyfriend ka na ba? O tapos ka na sa pag-aaral. Wala na akong masasabi pa. Kumusta na lang sa mga parents mo. O sige, happy birthday. Ikaw, magsalita ka naman. Happy birthday. No. Kumukino. Happy birthday. Happy birthday. Ate. Happy birthday, Ate. Okay, happy birthday, Allen. Sana magkita-kita tayo muli. Sige, bye. Venga, Kira, habla. Ahora tú, Kira. Happy birthday. Tita Allen, kamu dali mo. No, sino na ko? Happy birthday. Saan ko pipindutan yan, Eric? Sa pula. Happy birthday. Naya, Ay, di mo naman game alam na. yan. Hindi ko nga. Uy! Mas marunong. Ngayon na kasi, benga. Ano yan? Ya na. Oo. Otro. Ayan na. Ito na. Hindi, ito na. Sunod-sunod tayo. Ayan na, Benga. Happy birthday, Ate. Best wishes. Happy birthday, Allen. Best wishes.